telah memberikan pelayanan pemberkatan pernikahan terhadap anak dan parumaen kami, Febrian dan Takecin. Semoga semua pelayanan yang sudah diberikan, baik Bapak Pendeta, pemain musik, singer, dan yang tidak bisa kami sebutkan satu persatu, semoga pelayanan yang sudah diberikan pada saat ini, Tuhan menyikatinya, jadi berkat di tengah-tengah keluarga, jadi berkat secara pribadi, berkat juga di gereja ini. Dan kami juga mengundang Bapak Ibu untuk acara adat nanti di Gedung Serbaguna HKBP Batuaji Lama. Suang songon i ma nang hita saluhutna angka amanta raja dohot inanta soripada. Tarlumobi ma di hamu raja ni tutur nami, hula-hula nami, tulang nami saluhutna. Mauliate ma lambok pusu hupasahat hami tu hamu saluhutna. Di naung rap mangudurhon hita, i ma di pamasu-masuon ni anak dohot parumaen nami di bagasan partingkian on. Sisada tahi, sisada oloan ma hita, sisada tangiang ma hita, asa anggiat keluarga naung pinungka ni nasida gabe keluarga las ni roha di hita saluhutna, suang songon i nang di adopan ni Debata. Di saluhut haradeon ni rohamuna, di na laho manghatindanghon dohot mangudurhon anak dohot parumaen nami, hupasahat hami mauliate godang ma di hita saluhutna. Suang songon i ma dung sidung sian gereja on, asa rap nangkok ma hita tu bagas nami, i ma songon singkat ni alaman nami, Gedung Serbaguna HKBP Batuaji Lama. Disi ma hita inang mangkalashon, mangan indahan na las, minum aek sitio-tio, huhut manjalo dohot pasahathon adat na hombar tu sihabatakonta. Alani i sahali nai hupasahat hami mauliate godang ma di hita saluhutna. Debata ma na mandongani hita, mulai sadari on ro di saleleng ni lelengna. Mauliate, horas. Pertama kepada Tuhan Yang Maha Esa yang telah memberikan waktu yang indah ini, kita dapat bersukacita. Ya, semoga kita semua bersukacita dalam sukacita. Yang kami hormati Bapak Gembala Sidang GBI Tebga beserta jajarannya, majelis dan pelayan-pelayannya. Kami mengucapkan terima kasih banyak kepada bapak-bapak dan ibu yang telah menyaksikan acara prosesi pernikahan boru dan hela kami. Kami tidak dapat membalasnya dengan secara materi ataupun dan yang lainnya, bapak-bapak dan ibu-ibu. Semoga Tuhanlah yang membalaskannya kepada kalian semua, agar menjadi berkat di tengah-tengah masyarakat dan di tempat yang lainnya. Ya, begitu yang dapat kami ucapkan, berikan ucapan terima kasih kepada bapak-bapak dan ibu-ibu. Tuhan Yesus memberkati. Suang songon i ma di hamu angka na pinarsangapan, raja ni dongan tubu, raja ni parboruon, raja ni ale-ale, raja ni dongan sahuta, maradu sude angka amanta inanta soripada. Songon naung pinaboa ni hasuhuton paranak nangkiningan, laos i do na naeng siondolhonon nami di partingkian on. Na parjolo dohonon nami ma tu hamuna mauliate, ala naung ro hamu tutu dohot mangudurhon, i ma manjalo pasu-pasu parhoripeon boru dohot hela nami. Jadi di partingkian on amang inang, dung sidung sian inganan on amang inang, ra udur ma hita tu inganan naung pinarade ni pamoruon nami, marga Pardede Sonak Malela, i ma di Gedung Serbaguna HKBP Batu Aji Lama. Ra udur ma hita tusi, laho mangan indahan na las dohot minum aek sitio-tio, huhut manjalo adat dohot mangalehon adat songon na nihasomalhon ni ompunta sijolo-jolo tubu. Molo tung adong dope angka gokhon na so sahat tu hita saluhutna, laos on ma gokhon dohot joujou nami, asa rap ma hita tu inganan naung nitontuhon ni suhut paranak nangkiningan. Songon i ma boa-boa nami di hita saluhutna. Parjolo hudokhon hami mauliate malambok pusu. Botima.